Eh, monsieur. Ahla. Azul fell-ak. Anda tettazzaleḍ? S axxam. Anda tekkiḍ? Xeddim. Lawan-agi teffɣeḍ? Lawan-agi ad ffɣeɣ. Atan d ṭṭlam. Ṭṭlam, axaṭer ttenkareɣ ɣef 5 n ṣṣbeḥ. Yawa, tettenkareḍ zik. Ɣef 5 n ṣṣbeḥ i ttruḥuɣ ɣer ixeddim. Yawa. Axaṭer nekk ɣef 5 n ṣṣbeḥ, iwacu ttruḥuɣ ɣef 5 n ṣṣbeḥ? Neɣ tsemma qwan imessasen d isemmamen d wigad yettasmen. Ɣef 5 ṭṭsen, deg uzal qqilen, deg yiḍ sekkren. Alors ur ten-ttmagareḍ ara akk, akken axir. Yawa. Wallah. Teffɣeḍ ar ka tedduḍ d ay yellan. A monsieur. A bonne année. Ur sliɣ ara. Aseggas amergaz. D acu-t wayi? Aseggas ameggaz, aseggas ajdid. Bonne année, c'est-à-dire, acu yekcem ɛni? Yerna aseggas. Yella 25, yuɣal 26. 26, d chiffre i ibeddlen. Ah ouais. D chiffre kan, 25 yuɣal 26, yuli kan kullec yuli, ɣef tikkelt. Ɣef 12 n deg yiḍ kullec yuli, bien sûr. Dagi salayen kullec, ala lmural i yettṣubbun. Yettṣubbu lmural deg tmurt-agi, la ccɣel timugaɛ yal ass tik. Ad tsaliḍ akken ṣubbu ḥess, ad tsaliḍ akken ṣubbu ḥess. Alors nekkni nsalay tettṣubbu-d weḥd-s d aglan. Akka i yeffeɣ ara xir. Ad tt-isellek Rebbi ɛla xir. Saḥit. Ih, la kra lɛebad s-dewwir s Pajero. Nekkni s-dewwir s Qajero. Suq jar kan a lehna. Ad truḥeḍ akk lecɣal-ik. Ncallah. Saḥit a xuya, kan Rebbi. Ayen i yellan. Saḥit a Mass.